Sõbrad siin sealpool ekraani, väga-väga hea meel öelda õnnistatud pühapäeva. Jumala rahu kõigile teile. Minul on küll alati hea meel tulla kogudusse, olla ühes koos, aga eriti praegult nendel aegadel. Mulle nii meeldis eelmine laupäev. Vahepeal me ei saanud paar pühapäeva oma perega õigeti kirikus ju käia. Ja järgmine eelmine laupäev, nüüd siis nädal tagasi, sõitsime Jooliga linnas ja Jool küsis, issi, homme me ju saame kõik koos lõpuks kirikusse minna. Ma siin, jaa, nii hea, ma ei taha enam seda telekast vaadata. Mul nii meeldis, mul süda nagu tuksus samas rütmis, et saab kirikusse minna. Ja eriti praegul sellisel väga keerulisel ajal, mina ise olen küll tundnud lausa füüsiliselt seda, nii nagu sõna, õpetussõnad ütleb seda nagu teistpidi, et kes ei väärtusta osadust, see teeb oma ihule kahju. Aga teistpidi see, kes väärtustab osadust, et see teeb head. Need korrad, kui me oleme saanud käia koos või isegi eelmine kolmapäev, kuidagi ma nii tajusin seda, kui me olime koos Rakvere kogudustega, kolmainu koguduses oli oikumeeniline palvus. Ja mina ei ole oma loomult selline liturgiline inimene, seal oli liturgiline teenistus. Kõige selle keskel oli kuidagi Jumal nii lähedal. Ja kui ma sealt ära tulin, siis olukord ei olnud ju muutunud, see stressor on ikka täiega alles, aga ometigi hoopis teine minek oli kogu oma olemisel. Ma võisin reede õhtul olla Tallinnas, meie koguduste liidu seminar tähistas oma 100. sünnipäeva. Ja ma olen väga nõus sellega, mida seal muusikat teinud, ülistust juhtinud Eesti, üks absoluutne tipp Kadri Hunt ütles, et üks kõik, mis laule me täna laulame, nendel on kõigi uus tähendus. Need samad sõnad nädalaega tagasi tähendasid ühte täna midagi muud. Aga seda tehes, olles koos teistega, vah, see oli nii kuidagi üles tõstev ja selles on täiesti unikaalset, mida Piiber räägib. Ja sellepärast täna tere tulemast osadusse kõigile, kes on harjunud käima ja neid ka, kes on esimest korda. Ma loen täna koos teiega natukese pikemalt Jumala sõna alustuseks ja tahame enne kui ülistama hakkame koos palvetada ja täna just ekstra lapsed, ma ei taha teid ära lubada enne kui me koos palvetame ka sellepärast, et Taaveti 8. laul ütleb nii hästi, et väikeste laste kaudu ta valmistab endale kiitva väe, et vaid sundida vastase suud. Et me vajame praegusel ajal eriti laste palveid, nii et me tahame ühes koos palvetada. Aga tõuseme! Ja kui sul on soov jälgida, ma loen 34. psalmi ja see algab kuidagi esmapilgul võibolla natukese, et mis siin ikka rõõmustada või ülistada, aga ma arvan, et tänane päev on see, kus me peame tõstma kõrgeks Jeesuse nime, nii nagu siin psalter kutsub üles ja ütleb, ma tänan Issandat igal ajal, alati on tema kiitus minu suus, Issandast kiitleb mu hing. Viletsad kuulevad ja rõõmustavad. Ülistage Issandat koos minuga ja tõstkem ühes koos kõrgeks tema nimi. Ma otsisin Issandat ja tema vastas mulle ning tõmbas mu välja kõigist madaohtudest. Kes tema poole vaatavad, need säravad rõõmust ja nende palgele ei tule kunagi häbi. Siin see armetu hüüdis. Ja Issand kuulis ning päästis tema kõigist ta kitsikustest. Issanda ingel on leerina nende ümber, kes teda kardavad ja ta vabastab nad. Maitske ja vaadake, et Issand on hea. Õnnis on mees, kes tema juures pelgupaika otsib. Kartke Issandat, teie, tema pühad, sest neile, kes teda kardavad, ei ole millestki puudu. Noored lõvidki väsivad ja on näljas, aga kes Issandat otsivad, neile ei puudu midagi head. Tulge, lapsed! Kuulge mind ja ma õpetan teile Issanda kartust. Kes aga oled, kes sa hea meelega elaksid ja armastad elupäevi ja näha häid head põlve? Hoia oma keelt kurja eest ja oma huuli pettust rääkimast. Hoidu kurjast ja tee head. Otsi rahu ja nõua seda taga. Issanda silmad on õigete poole ja tema kõrvad on nende appi hüüdmise poole. Issanda pale on pahategijate vastu, et hävitada maa pealt nende mälestuski. Õiged kisendavad ja Issand kuuleb ning tõmbab nad välja kõigist nende kitsikustest. Issand on ligi neile, kes on murtud südamelt
ja päästab need, kellel on rusutud vaim. Õiget tabab palju õnnetusi, aga Issand tõmbab tema neist kõigist välja. Ta hoiab kõiki tema luid liikmeid ja ükski neist ei murdu. Kurjus surmab õela ja need, kes vihkavad õiget, mõistetakse süüdi. Aga Issand lunastab oma sulase hinge ja süüdi ei mõisteta ühtki, kes tema juures pelgupaika otsib. Kallis isa, me täname sind, et sa oled annud meil oma sõna. Selle sõna, millega sa lõid taeva ja maa. Selle sõna, millega sa tõid nähtamatusest asju esile käega katsutavaks, silmaga vaadatavaks. Issand, selle sõnaga, millega öeldes, kes see tohuva pohu tuli korrastatus, sa lõid kõik see, mida me näeme ja katsume. Ja täna me oleme siin sinu sõna mõju väljas. Ja me täname, et sa ka tänasel keerulisel ajal kutsud meid üles sind kiitma, sind ülistama, mõtlema neile, kes on täna puruks pekstud vaimu ja rusutud hingega. Ja tänama sind, Issand, et sa oled seal ka, sa oled kõige selle keskel. Isa, me täname koos lastega, me võime tõsta üles oma käed ja tänada sind, et sa oled kuningas ja valitseja, Issand. Ja me täname Jumal sind, et mitte meie heategude pärast ei naudi meie täna rahu. Mitte meie suursuguse strateegia pärast, kuigi see on olnud oluline, vaid sinu armu ja sinu helduse pärast. Ja me täname sind selle eest. Aga me täname sind, et sa oled Issand ja kuningas täna ka seal, kus vihisevad mürsud ja lendavad raketid ja kus on teadmatust ja valu. Issand, me kuulutame sinu lähedust nendesse paikadesse. Sinu lähedust nendesse paikadesse. Ja rahu keset hävingut ja kaost ja valu. Issand, seda rahu, mis on ülem kui mõistus. Issand, täna pühapäeva hommikul me õnnistame oma vendi ja õdesid. Ukrainas, Venemaal, Valgevenes, igal pool, kus ei ole võimalik tulla kokku, olla üle neti nii nagu meie. Issand, olgu sul lähedus ja arm nendega. Aga me täname sind, et sa oled täna siin koos meiega. Ja me usaldame ka ennast sinu kätte. Kiites ülistades sind. Võime jääda seisma. Isa, me tõstame sind kõrgeks. Me tahame sinu nime ülendada üle iga nime. Täna hommikul siin, et meie südame troonil võiksid sina istuda, Isa. Tahame oma käed tõsta alistuse märgiks sinule ja tahame oma elud sinu ette taas laotada ja öelda, et meie käes ei ole kontroll, vaid sinu käes on kontroll igas asjas. Tänu, Jeesus. Ainult sina oled väärt kogu au ja ülistust. Ainult sina oled väärt. Su arm on mõõtmatu. Su arm on mõõtmatu. Ainult sina oled väärt. Ainult sina oled väärt. Kogu au ja ülistust. Ainult sina oled väärt. Su arm on mõõtmatu. Suur oled sa, su loodud on taevad ja maa. Igavesti püsima jää sinu sõna. Südames sind ülistan. Pole sarnast Jehova. Ainult sina oled väärt. Kogu au ja ülistus. Ainult sina oled väärt. Su arm on mõõtmatu. Su arm on mõõtmatu. Ainult sina oled väärt. Ainult sina oled väärt. Kogu au ja ülistust. Jeesus, ainult sina oled väärt. Su arm on mõõtmatu. Suur oled sa, su loodud on taevad ja maa.
igavesti püsima jään sinu sõna. Südames sind ülistan, sinu sarnast teist ei tea, Jehova, ainult sina oled väärt kogu au. Kogu au ja ülistust, ainult sina oled väärt, ainult sina oled väärt. Su arm on mõõtmatu, su arm on mõõtmatu, Jeesus, su arm on mõõtmatu. Ainult sina oled väär, ainult sina oled väär. Tule minuga, nii mind kutsud sa, sinu jälgedes astuma. Lihtsalt usaldus ja alistatus on see, mida ootad minult sa. Kõik kahtlused ja hirmud ka, need alistuvad sinu nimele. Nii mind kasvatad, julge olema ja elama elu sinu väes. Ei üksi mind iial jätta saa. Ei üksi mind iial jätta saa, vaid alati mind juhid, kui astun ma. Ei üksi mind iial jätta saa, vaid alati mind juhid, kui astun ma. Sa oled hea karjane, sa oled hea karjane. Su sõna on lambiks mu jalale. Isegi kui teem orust läbi viib, astun kindlalt ma edasi. Tule minuga, nii mind kutsud sa, sinu jälgedes astuma. Lihtsalt usaldus ja alistatus on see, mida ootad minult sa. Kõik kahtlused ja hirmud ka, need alistuvad sinu nimele. Nii mind kasvatad, julge olema ja elama elu sinu väes. Ei üksi mind iial jätta sa, vaid alati mind juhid, kui astun ma. Ei üksi mind iial jätta sa, vaid alati mind juhid, kui astun ma. Kas me võime loolda, et on hea karjane? Sa oled hea karjane. Su sõna on lambiks. Su sõna on lambiks mu jalale. Isegi kui teen
orust läbi viib. Astun kindlalt ma edasi su sõna. Su sõna on hea. Isa, me täname sind, et sinu sõna on lambiks meie jalale. Kui meie ei tea ja meie ei oska, siis sina võid meid juhtida. Ja sa teed seda, sest sa oled hea karjane. Me ei peagi ise liiga palju teadma, vaid me peame lihtsalt sinu häält tundma ja sinule järgnema. Jeesus, me tahame sulle järgneda täna taas. Luba meie vaim saada üles ehitatud täna hommikul siin paigas. Isa, ma palun, et sinu püha vaim võiks tööd teha meie sees. Sa näed, kus kohast me väreleme või kus kohas me oleme ebakindlad. Kus on meie hirmud? Kus on meie häbi? Isa, me tuleme sinu ette nii, nagu me oleme ja ütleme, et me oleme üks lambakari kõige paremas mõttes. Et sina võiksid meid juhtida hingamisveele, haljale aasale. Ja mitte meie pärast, vaid oma nime pärast. Ei saa tänu sulle, et sinu nime pärast, see on sinu tõotus. Mitte, et meid aidata või kuidagi meile hea olla, vaid oma nime headuse pärast. Ei saa, sa teed seda. Tänu sulle, Jeesus. Sa oled hea, karjane. Su sõna on lambiks mu jalale. Isegi kui teen orust läbi viib, astun kindlalt ma edasi. Astun kindlalt ma. Astun kindlalt ma edasi. Kallis Isa taevas, kui me mõtleme oma laste ja lastelaste peale, siis tänases päevas meie lapsed, kes jooksevad siin ringi ja rõõmsalt kilkavad ja muretu on nende olemine ja elu, siis Isa taevas, nagu me laulsime, see on lambiks jalalega sellele väiksele, sellele suuremale, ka lapse lapse lapsele, kes vana vanaemana või vana vanaisana siin on. Sa oled iga ühe jaoks issand täna selliselt neid õpetamas, neid õnnistamas, meie kallid järeltulevad põlve, kes mingil hetkel võtavad üle selle juhtimise siin. Mingil hetkel on neist tulemas peaministreid, tuleb neist maavalitsejaid, tuleb neist kedagi, kes kooliharidust viivad edasi ja koole juhivad ja õpetavad. Õnnistatud olgu kõik meie lapsed, lapselapsed, lapselapselapsed ja meie isegi, kes me saame öelda veel, et mu ema ja isa veel elab. Issand, me palume täna selle päevale, kus lastel saab olema üks tore, vahva ja üks edasi viiv Jumala vaimust juhitud hommik. Õnnistame neid, meie noori, kes nende jaoks on võtnud aega ette valmistada, seada valmis midagi toredat, midagi vahvat, midagi maitsvat. Olgu nende hommik, issand sinu poolt juhitud, õnnistatud, armastuse väe sees. Täname sind seda taevas laste eest Jeesuse nimel. Ja nüüd te võite minna alla, meie väikse pudinad. Aga vaadake, et treppi peal ei kukku keegi. Ja ärge üksteisest mööda jooske praegu, vaid siis, kui on armastuses üksteisest mööda vaja joosta või ja teha seda võidu jooksu. Tänus oli seda taevas laste eest. Aga te võite istuda, sest Gunnar tuleb räägib küll pika jutlusega, mina teen natuke lühema. Sest vaatamata igasugusel olukorrale, mis sinu ümber, sinu sees, sinu kojas või sinu südames on, siis meie Jumal ei muutu. Tema sõna on täpselt see, mis oli eile täna ja on igavesti homme.
ja me võime selle peale toetuda. Kui me eelmine pühapäev panime kokku korjanduse Ukraina heaks, siis seda tuli üle 2000 euro ja ma ütlen, et selle seltskonna kohta see on hästi tehtud. Tõesti. Aplausi väärt. Mul tuli selline naljakas mõte, aga väike võrdlus. Mõtle ise kaasa. Kui meie peaminister ütleb, et me oleme üle 200 miljoni Ukraina poole teele saatnud erineval moel ja seda jätkuvalt tuleb ette, et me teeme ja me paneme, mis me iganes keegi saab. Eile õhtu Estonia kontsertid keegi vaatas. Väga ilus kontsert oli. Seal oli võimalik samamoodi annetada telefoni teel. Neid võimalusi on mitmeid. Rakvere spordikeskus korjab kokku. Mine ja vii sinna. Mine küsi, mida neil vaja on. Tee midagi. Tee midagi. Aga me paneme korjanduse kokku ja Tuuli ja Tommi lubasid meid selles abistada. Ja ma tahan sulle paar asja nagu öelda ka selle juurde. Õpetus sõna ütleb meile 11.25, et hing, kes jagab õnnistust, kosub. Ja kes kastab teisi, seda ennastki kastetatakse. Ma olen kusagilt üles kirjutanud ühe jutluse käigus kellegi poolt välja öeldud Victor Hugo lühikese lause. Vaim saab rikkaks vastuvõttes, süda jagades. Kes tahab rikkaks saada täna? Teil on tegemist oma rahakotigala, ma saan aru, et kätti ei saa tõsta. Aga nagu me juba Juhani suust kuulsime, et vaim saab täna kosutatud ja vaim saab rikkaks. Aga süda jagades, teeme seda parimal moel. Aga see, et meil jätkuvalt see maja siin püsti püsib, siis tänane korjandus läheb meie koguduse heaks, ehk siis seda me ei saada Ukrainasse. Ukrainasse on jätkuvalt võimalik annetada. Aga siis sa tee kindlasti seda meie koguduse, ehk siis Rakvere Karmeli koguduse pangaarvele. Sihtasutus Rakvere kirik või Karmeli kirik on teiseks eesmärgiks. Ja kui sa sinna annetad, siis sealt on keeruline Ukraina jaoks ümber tõsta seda teise konto peale ja raamatupidajale on palju rohkem tegemist. Ja lihtsam on, kui sa paned tähele seda kontonumbri, kuhu sa kannad, kui sa teed kogudusarvele. Nii, see oli siis see jutt. Aga uus nädal on tulemas, ehk siis see, mis täna algas. Juba hommikul vara, mina käisin Tallinnas ja vaatasin, Tallinnas ei ole lund. Meil on veel ohtrasti siin, aga lumi ei takista meid. Aitäh nendele meestele, kes meie õue on puhtana hoidnud. Ja selleks, et kogudus saaks edasi toimida, siis sinu palved on eriti vajalikud. Minu oma ka. Esmaspäeval on valveõhtu kell 7 siin. Teisipäeval Healing Roomsis, ehk siis meie tervist palvetavas kontoris on 6:30 noorte majas, pikal tänaval. Kõik te teate seda maja. Tulge kohale, kes vähegi saate. Saatke sinna, kes abipalvet vajab. See palve võib olla ükskõik missuguse põhjusega. Ükskõik mis vajaduse pärast. Tulge. Kolmapäeval on Rakvere koguduste ühispalvus Karmelis. Ehk siis siin meil. Kell 6. Kell 6. Karmelis. Kolmapäeval. Ja esmaspäeviti, neljapäeviti on crossfiti trenn, 6:30. Tahaks minna, aga ma ei tea kuhu. Keegi teab? Jaagu Allis. Nii. Rahu Allis, jah, just, Rahu Allis. Kell 6:30. Ja pühapäeval järgmine kord on meil väga põnev ja üks särtsakas koosolek, jumalateenistus, kus noored toovad midagi meile, millest meil kõigil on üks suur kosutus oodata. Pange tähele. Aga täna enne, kui me siit läheme, siis mehed, kes vähegi saavad, kelle vähegi aega on, kõik need toolid, mis siin saalis on, peavad jõudma sinna seina äärde, siit poolt, sinna seina äärde. Tulge appi. Aga eelmine nädal on olnud meil mitmed sünnipäevalapsi. Ja mul tundub, et Einsteini rahel on vist kõige vanem neist, Kundar kinnitab. Sünnipäeva pidasid veel Anneli Laast, Kalle Merilain, Katre-Kristiine Kotiisen ja Greete-Kristiine Kotiisen. Kas võib öelda välja või? 19 on jube hea aeg. See on äge sünnipäev, sest nüüd tuleb juubeli aasta. Üks teema veel, mille pärast enne kui palvetama hakkame,
pane enda süda valmis. Meil on päris mitmed inimesed ja mõni perekondki täna veel COVID-i pihta või COVID on neile pihta saanud. Tõstame pikatid Jumal ette Karini ja veel, keda sina tead, Männide pere. See haigus jätkuvalt luusib ringi, aga meile ütleb sõna, et langegu 1001 poolt ja 10 000 teiselt poolt, meile see lõplikult ei puutu. See oli nüüd minu interpretatsioon. Aga Jumal hoolitseb meie eest ja hoiab meid. Aga minu ja sinu palve, see on see, mis kosutab nii mind kui teda, kelle pärast sa palvetad. Ja üks asi veel, et 13. ehk siis järgmine pühapäev, kell 6 on täieliku tervenemise teenistus, mida juhitakse Nõmme Baptisti kogudusest. Oli plaan teha ka siin nagu ühiskoosolek, aga seekord veel mitte. Ma pakun välja mõtte, kes vähegi saab, kutsuge kokku enda juurde üks väiksem seltskond, üks kodugrupp ja interneti ülekandes kella 6 alates, natukene varem juba nad alustavad Nõmme Baptisti koguduse kodulehelt, et kaasas olla selle palvega. Üle Eesti on päris mitmeid palvegruppe koos. Seal tekivad teemad, kes on kursis juba vaadanud, teavad, millest ma räägin. Aga kes veel ei ole, siis võite küsida minu käest, Elina käest, Ülle käest, kes me teame sellest ja oleme sellest sees. Tule kaasa, pane oma panus. Palveta kellegi eest, kes seda edasti vajab. Aga nüüd ma palun, et me tõuseme. Ja oleme palves Jumala ees, mis iganes sinu südames liigub. Ära suru seda alla, kui mina räägin mingi teisi sõnu, mis sinu südames võib-olla, et resonantsi ei tekita. Aga ole Jumala ees oma südamega ja vala see välja nii, nagu sina oskad. Kallis isa taevas, me täname sind, et sinu vaim, sinu pühadus, sinu armastuse vägi on meie üle. Vaatamata sellele, mis maailmas toimub, mis on äärmiselt ärev ja kurvaks tegev, et on veel kurjust sellisel moel, siis isa, me palume sinu kätte Ukraina rahva ja Vene rahva. Me palume sinu kätte Valgevene ja kõik need inimesed, kes on seotud sellega ja tundub, et on juba peaaegu terve maailm. Mõned üksikud riigid arvavad, et see on õige. Ja sa tõnista ka neid riike, sest et olgu nende peal ka see punane ja tuline süsa, mis nende südant puudutab. Ja lõpeb ära see olukord. Aga isa taevas, me palume sinu kätte meie sünnipäevalapsed, kelle uus aasta on alanud, kelle uus lootus minna läbi sellest aastast koos sinu kissand, sinu vaimust juhituna ja sinu armastusest puudutatuna ja sinu tarkusest kosutatuna, sinu teadmise sõna kasutades, rajada sinuga koos vägev aasta. Me õnnistame siit paigast neid, nooremaid ja vanemaid. Ja täname sind, isa taevas, Jeesuse nimel nende eest, kes on täna meie keskel. Kes toovad iga üks meie sisse midagi, mida Jumal sina saad alt tema kaudu teha. Isa, me õnnistame tõesti neid sünnipäevalapsi. Ja loodame ja usume, et sinu vaim toob nende ümber suure seltskonna, kes on nende kandjad, kes on nendega koos palvetajad, kes on nendega koos, kui sa oled, kui ta on ka kaugel või kuidagi eemal, aga kes on need sõbrad kannavad neid sünnipäeva lapsi. Jeesuse nimel lisame täname sind ka selle eest, et meie kogudus kasvab. Ütle, kogudus kasvab. Kogudus kasvab betoonis, kodus kasvab lihas, ihus, südametes. Jeesuse nimel. Me täname sind isa taevas, et ka see raha, mis me täna kokku panime, on selle jaoks, et kogudus kasvab. Hoone ja ehituse materjalid tulevad õue peale, nagu tuli see sama raua virn tänu Roomeale. Jumal tänatud tema eest, kes teeb, toob ja on issand selles kaasas. Ja neid on rohkesti, kes veel teevad. Isa, me täname sind, et igaüks, kes pani täna, kas pangakontole või siia karpi, on õnnistatud, on varustatud, on terve, sest Jumala vägi on temaga.
Kui ta usus pani, siis ta usus saad. Ja Isa taevas, me täname sind, et ka see sõna, mida sa täna jagad, see läheb meie südamesse ja see teeb meie vaimus oma hea töö. See pärast me õnnistame Gunnarit selle sõna jaoks, mis Issand laseb täna kuuldavale tulla. Jeesuse Kristuse nimel. Me oleme Issanda lapsed. Amen. See järgmine lugu, Gunnar ütles, et vanad ajad tulevad meelde. Aga ma arvan, et vahel mõned laulud tulevad jälle esile taas ja taas. Ja ma arvan, et see on üks õige laul, mida ka täna laulda. Ja kuna mingid muud bändi siin pole, siis teie peate selle osa täitma, et olete nipsu või plaksu või kuidas tunne on. Kogu mu süda ja minu hing. Mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu. Iga päev sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu, sind oodates ma kogun jõudu. Iga päev kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Mu tugevus on Issandas. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu. Sind oodates ma kogun jõudu. Iga päev. Isa, tänu sulle, et meie tugevus võib olla sinu sees. Halleluja, Jeesus. Tänu sulle, Jeesus.
ainult sinu nimel, Jeesus. Halleluja. Isa, pühi ära praegu kõik valed asjad, mis siin paigas on, Isa, mis meie mõtetes liiguvad, Jeesus. Tänu sulle, Jeesus. Võta ära kõik segajad, Jeesuse nimel ma palun, et sinu vaimul oleks täna ligipääs kõigile, kes siin paigas on ja kes kuulavad. Jeesus, et sinu sõna võiks teha oma töö. Jeesus, tänu sulle. Halleluja, Isa, me ülistame, kiidame sind selle eest, kes sina oled ja selle eest, mis sina teed. Õiglane Jumal. Mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, Issandas. Mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, mu tugevus on Issandas, Issandas. Halleluja, iga päev sinu sees on meie tugevus. Olgu tormid, olgu päike, mis iganes, olgu meil tunded või mitte. Nagu eile siin räägiti, oli lastekas ja siis jagati seda, kuidas, et kas sa tunned, et Jumal armastab sind, aga et vahel ei olegi tundeid, aga Jumal on öelnud, et ta armastab mind. Ja sind, et see on nii lihtne tegelikult, et ma ei tea, kuidagi stabiilsust ja kindlust rajav on Jumala sõna, et ta ei ole kutsunud meid tundma nii väga, tunded on normaalne, aga kuidagi, jah, võibolla vahel me võime väga olla kõigutatud oma seesmistest, emotsioonidest ja asjadest, aga Jumala sõna toob rahu ja hingamise, et see on nii hea. Su arm, see hoidnud on mind. Nüüd kõik, mis mu sees, kiidab sinu nime. Su arm, see kannud on mind. Ja kannab edasi ka. Su arm, see hoidnud on mind. Su arm, see hoidnud on mind. Nüüd kõik, mis mu sees, kiidab sinu nime. Su arm, see kannud on mind. Ja mis ta teeb? Ja kannab edasi ka. Kus oleks ma, kui su arm ei oleks hoidnud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks kannud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks hoidnud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks kannud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks hoidnud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks kannud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks hoidnud mind? Kus oleks ma, kui su arm ei oleks kannud mind? Kui su arm ei oleks kandud. Su arm, see kannud on mind. Nüüd kõik, mis mu sees, kiidab sinu nime. Su arm, see kannud on mind. Ja kannab edasi ka. Ja kannab edasi ka. Isand, tema mu karjale, mul ei ole millestki puudust. Haljale aasale paneb ta mind lebama, hingamisveele saadab ta mind. Tema kosutab mu hinge ja juhib mind õiguse rööbastesse oma nime pärast. Ka kui ma kõnniksin pimedas orus, surmavari orus, ei karda ma kurja, sest sina oled minuga.
su karjas ja kepp ja su saun, et rööstivad mind. Sa katad mu ette laua, mu vastaste silma all. Sa võiad mu pea õliga, mu karikas on pilgeni täis. Ainult headus eeldus, järgivad mind kõik mu elupäevad ja ma jään issanda kotta eluajaks. Amen. Olge head, võtame istet. Aitäh, Juhan. Ta juhib mind on see seeria, milles me oleme astumas ja see sai sõnastatud tegelikult enne, kui kogu kriis lahti rullus. Aeg, kus me praegult oleme, ma ükspäev mõtlesin, mul tuli meelde vana mäng, mida me noortekatel ja lastekatel vanasti tihti mängisime. Mõned te teate seda, see oli selline, et oli pulk oli kõvasti vasta maad ja siis sa pidid hoidma pulgast kinni ja jooksma 10 ringi ümber pulga ja siis kiiruga, laskma lahti ja kohe õiges suunas minema. Ja see tegi tohutult nalja neile, kes kõrvalt seda asja vaatasid ja ütleme, et üsna mitte mugava tunde neile, kes parese kui selles vahetuses olid. Ehk, et kui sa oled 10 ringi ära teinud ja siis arvasid, et see suund on, sa teadsid, et sa pead minema sinna, aga sa jooksid niimoodi tegelikult, eks ju. Ja ma ei tea, kuidas sina ühes küljest see aeg praegult on natukse selline, et sellist välist segadust ja mäsu, aga veel rohkem inimeste sees on sellist sisemist segadust, jõuetust, arusaamatust. Ja teisalt, just sellised ajad nagu praegult on väga lihtsustavad ajad. Need korraga löövad nagu mõnes mõttes pildi selgeks, mis on päriselt oluline. Mis päriselt töötab täna minu elus, millega ma pean tegelema, mille ma pean kõrvale jätma. Vaadake, milliseks on saanud isegi Eesti Vabariigis sõna palve. Me ei ole kahjuks olnud palvetav rahvas uurimused, mille järgi on pandud siis ka kirja nii-öelda sekulaaruse edetabel. Üks põhipõhjus, miks me oleme nii sekulaarses edetabelis tipus, on see, et eestlaste jaoks on palve, kui äda käes on olnud seal 8., 9. Asi. Kõik muud asjad proovitakse ennem ära, naabrile antakse peksa, juuakse viina, täpselt nii ongi ja siis kuskil tuleb palve. Täna on palve saanud uue rolli. Möödunud nädal isegi Andrei Fostov, ajakirjanik, teate ju kõik, ütles ERR-i Vikerraadios, et kõik, kes on usklikud, palvetage ja kes ei ole, peaks ka palvetama hakkama. Rõõm on saanud hoopis teise tähenduse. Kas on täna üldse nagu õigelane laulda seda laulu, Juhan, et kogu mu süda ja minu hing täis on sinu rõõmu? Aga minu arust, kui üldse millalgi on vaja seda laulu laulda, siis on see täna. Ma ei räägi sellisest kerglasest, teiste peale üleolevalt vaatavast rõõmust, vaid mulle väga meeldis, all olles koos palves Mati tõi selle võrdpildi, et see Jumala rõõm, see on nagu see kõige olulisem asi selle laua peal. Ja et kui olete sellise korrastustiiliga nagu mina, siis enam vähem sul on kõik asjad kuhjas laua peal ja siis sa hakkad sealt otsima, kus need mingid asjad on ja mis toimub. Aga praegu on see aeg, kus see Jumala rõõm, see peab olema selline, et nii kui sa tuppa astud, sa tead, et see on vähemalt olemas. Ma võin ülejäänd asju hakata otsima, et mis kirjakoht see Juhan oli või mis meili peale ma pidin oma palvesoovi saatma, seda võib otsida pärast. Aga see, et Jumal on annud mulle rõõmu, mille kohta Nehemia ütleb, et see on meie tugevus. Ja vahest me unustame ära, millal see salm Nehemia 8. Peatükk on kirjutatud. See ei olnud mitte Eesti Vabariigi aastapäev, ega see ei olnud isegi mitte 19. Sünnipäev, hommikul enne päikse tõusu Viru rabas. Mingist vanusest alates sellest välja magamine võtab aega, aga rõõm oli ikkagi. Vaid see tegelikult oli kirjutatud siis, kui kogu Iisraeli rahvas mõistis kõik valesti teinud. Nad nutsid ja halasid. Ei olnud lihtsalt see, et me olime vähe palvetanud või me olime vähe kirikus käinud. Me olime vale naise võtnud, me olime valele mehele läinud. Kogu Iisraeli rahvas sai aru, mis iganes oli võimalus valesti teha, nad olid valesti teinud. Ja siis seal meeleparanduse sees korraga tõuseb Nehemia üles ja ütleb, et nüüd on aeg, kus tuleb süüa rasvased roogased. Sest see on päev, mille Jumal on meile annud. Nüüd tuleb rõõmustada, sest rõõm issandas on meie tugevus. Ja kordan igaks üks üle, ma ei räägi sellisest hip-hop, halleluja emotsionaalsusest lihtsalt. Aga sõbrad, kes te olete siin või vaatate meid, Jumala rahvas, kui täna maailm on vajanud usujulgust ja rõõmu, kui kunagi üldse siis on see täna. Kui kunagi on vaja olnud siin meie piirkonnas lähiminevikus, et sa vaatad inimestele otsa ja ütled, et mul on hea meel siin näha. Jumal õnnistagu siin, ma kuulutan sulle rahu, siis on see praegult.
Sest enamus inimesed, kui sa nendega kohtad, nad on just selle pulga mängu juurest pulgast lahti lasknud ja jooksevad kuhugi poole nende teha kuhu. Nii et ma tahan julgustada sind. Ja täna ma olen absoluutselt kindel, et Jumala vaim julgustab. Ja palju rohkem kui lihtsalt mina oskan sõnadesse panna, võta see vastu, ära häbene. Me elame selles nagu segases emotsionaalses lahinguväljas ka, kus ühes küljes tundub, et kas üldse tohib rõõmu tunda. Kus ühes küljes tundub, et kas ma üldse võin öelda, et mul on midagi vaja, sest kui ma vaatan uudiseid, suhtlen oma sõpradega Ukrainas, siis noh, mulle tundub, et mul ei ole mitte midagi vaja. Aga ma tahan sulle öelda, et selles kohas ole täna isekas. Ütle, Jumal, täida mind. Täida mind oma väega, täida mind oma vaimuga praegult. Täida mind, sest ma tahan olla see, kes läheb välja ja olla täidetud. Et teised inimesed võiksid saada lohutust ja rõõmu ja julgust. Sest ta juhib mind. Ma arvan, see on üks asi, mis praeguses segases ajas on vaja nagu väga selgeks endale lüüa. Nagu ma ütlesin, ma võin vahest mõned kirjakohad unustada. Ma võin vahest mingid asju veel segamine ajada. Ma võin vahest isegi kogemata oma telefoni sisse unustada, nii nagu kes te käisite kolmapäevasel ühispalvus. Õnneks ei olnud minu telefon, aga teate, kes te olite, on kõige vaguram palve hetk. Ja siis on üks telefon sisse unustatud ja sellel telefoni hääl oli, teate mis või? Kikeriki! Kikeriki! Ja seda telefoni ei saanud vaigistada. Ta lihtsalt kires ära. Teate, isegi see ära sellepärast põe. Seda võib ka juhtuda ja elu läheb edasi. Aga sa pead olema kindel, et tema juhib sind. Sa lihtsalt pead olema kindel, et sa oled Jumalast juhitud. Loomulikult ühes küljest on see meie personaalses teemas. Ma siit võtsin kaasa ühe raamatu. Ma olen ikka sellest mehest rääkinud, kes on minu laulatustel olnud, ma arvan, või abielu nõustamisel. Ei ole korda, kus ma ei ole teemast rääkinud, Leo Allas. Et mul on üks pilt ka sellest 2017. Ma võisin Vancouveris temaga kohtuda, äkki Keren saab selle panna vahepeal. Aga ta on mees, kes nüüd muideks eelmise aasta lõpus mõned päevad peale oma 100. Sünnipäeva astus igavikku. Siin ta paistab välja selline, oi, tore vana härra. Aga noh, ta oli briljantne aju. Ta on kirjutanud pärast seda, kui ta sai 82 või 3 läks pensionile ja siis kui mina teda nägin, oli ta kirjutanud vist 16 raamatut pärast seda, kui ta oli pensionile läinud. Just selle pärast ütles, et sest minu Jumal on nii palju teinud. Siin on raamat sõjast, mille peal on kirjas imed. Ja ta räägib lihtsalt lühikeste, mulle sobivad väga sellised raamatud. Enamus peatükke ei ole rohkem kui 2 lehekülge. Et minule sobib siuke vups ja valmis ja saan öelda, ma lugasin täna 12 peatükki. Ta lihtsalt kirjeldab siin Jumala imedest ja sellest, kui oluline on kuulda Jumala häält, ta kirjeldab, kuidas nad põgenevad 44. Eks ju punaarmees Tallinnast lapsega. Inimestega koos, kõik saab otsa, söök saab otsa. Just sellel hetkel, kui sa oled kogu aeg näljas olnud ja nüüd kogu söök otsa, korraga Jumal tuleb ja toob kellegi, kes ütleb, et kas te süüa tahate? Korraga, kui kõik on nagu läbi, tuleb kogu sõjapõgenike rivist välja üks inimene, kes oskab eesti keelt rääkida. Kõnnivad oma perega, suur vanker lohiseb järgi ja ta tunneb oma südamest, ta kirjeldab siin, mine ruttu võtta oma väike poiss sülle. Läheb ruttu, võtab vankri pealt oma väikse poisi sülle ja selle hetkel tuleb vankri ratas alt ära ja kogu kraam voolab lihtsalt mäest alla, kraavi, põmdi, tema poeg oleks olnud ja nii edasi ja nii edasi. Ta kirjeldab, et see on absoluutselt, et see on üks see, millest me räägime, kui me ütleme, et ta juhib mind. Ma õpin kuulmata häält, ma panen tähele kõige lihtsamates asjades. See on minu enda vastutus, aga teate, ta juhib meie kogudust ka. Mitmed on öelnud, et küsinud ja natukse elanud kaasa sellele, kuidas sellel ajal on kirikut ehitada ja ma panin Facebooki ka selle kommentaari, et loomulikult see ei ole täna selline kõige lihtsam, aga kui te mõtlete selle peale, et meie võime ehitada, meie ei pea täna korjama kokku pomme saanud kirikutükke. Me ei pea täna mõtlema, kus on meie koguduse liikme, me saame ehitada. Ja Jumal on meid õnnistanud, ta on juhtinud meid, ta on õigel ajal toonud õiged inimesed. See innatõus, mida me nägime ehitusvaldkonnas eelmine aasta, vähemalt täna öeldakse, et see oli lihtsalt selline 2 kükki enne maratoni trenni. Et nüüd tuleb alles hakata trenni tegema, aga siis tulevad inimesed, kes ütlevad, kas me saame ruttu tuua õu ära need teras
alused seal, selle võrgustiku, sest kusagilt ei ole saada, aga me saime viimased vana hinnaga ja nii edasi. Ta juhib, ma usun, ta on juhtinud meid just sellel ajal seda asja tegema ka sellepärast, mitte lihtsalt meie vajadused saaksid rahuldatud, vaid sellepärast, et julgustada inimesi. Ma arvan, et ma ei ole olnud ainus, ma olen kuulnud seda nii palju, kuidas jõuetus tuleb peale. Kõik see, mida ma teen, Heidi ütles, see kui tunne, mis sa need lilli paned, see on kõik tundub ühes küljest nagu nii mõtetu. Aga ma tahan sind julgustada. Täna see, mida sa teed, sellel on mõte ja väärtus. Mulle nagu väga, mind kõnetas möödunud nädalal, ma lugesin teise kuningate raamatu 15. peatüki esimesi salme, kui sul on piibel, võta lahti, ma korra loen sealt. Ja seal kirjeldab nii teise kuningate 15 ja Saaria oodedi poja peale tuli Jumala vaim. Ja ta läks välja Aasale vastu ja ütles temale, kuulge mind, Aasa ja kogu Juude ja Benjamin, issand on teiega, kui teie olete temaga. Ja kui te otsite teda, siis te leiate tema, aga kui te tema maha jätate, siis jätab tema teid maha. Kaua aega ei ole Iisraelis olnud tõsist Jumalat õpetavat preestrit ega seadust. Aga kui temal kitsas käes oli, siis ta pöördus issanda Iisraeli Jumala poole ja nad otsisid teda ning leidsid ta. Neil aegadel ei olnud rahu minejale ka tulijal, sest suur segadus valitses kõigi maade elanike hulgas. Kuulge, see oleks nagu Postimees online loet praegu, on ju nii. Rahvas purustas rahvast ja linn linna, sest Jumal tegi nad rahutuks kõiksugu hädade läbi. Ja nüüd kuulake, aga teie olge vahvad, järge laske oma käsi lõdvaks, sest teie tööl on tasu. Ma tahan julgustada, Jumal on siin kuskile juhatanud, mis iganes, see on koguduse valdkond, see on su äri valdkond, siis sellel asjal on täna mõte, sellel asjal on täna tähendus. Jumal juhib meie kogudust edasi, eile tähistas meie koguduste liit seminari 100. Sünnipäeva ja ikka jälle räägiti Robert Võsust, mõned te olete teda näinud rohkem, mina olen, ma arvan, paar korda võibolla näinud ainult ja ta on olnud väga tõsine mees. Ma olin noore poisina 15-aastasena ühel korral ma käisin ühel homileetika kursusel, mida tema tegi. No ma ei saanud täpselt mäleta, kas mina ei saanud temaga hakkama või tema minuga. Aga esiteks, kui ma püsti tõusin, siis ta mind istutama ei lubanud, sest kõik, mida ma tegin, ta kogu aeg korrigeeris seda ümber. See, kuidas ma väljendasin, see on üldse ei läinud kuidagi nende homileetika reeglitega kokku. Ta oli olnud väga tõsine mees. Teisi reede õhtul tema lapselaps Veiko Võsu ütles, et ta nägi ühe korra vanaisa elevuses, tõeliselt, nii et vanaisa oli ja siis ta ütles, et kas keegi on mäletab rõõmsat Robert Võsu ja kes teda mäletasid, hakkasid naerma. Et. Ja millal ta oli elevuses? See oli siis, kui 29. aastal võeti vastu otsus, alustatakse taas seminariga. Miks? Sest ta oli 60. aastal võtnud mõned vennad ja öelnud, ta oli mees, keda süüdistati KGB-ga koostöös ja paljudes asjades. Ta võttis ja ütles, et teate, mina usun, et Eesti saab vabaks. Ta saab vabaks ilma vereta, ilma sõjata, ma usun seda. Ja sellel ajal me peame avama taas vaimuliku hariduse keskuse. 70-ndatel läks asi konkreetsemaks, osad inimesed ta saatis Moskvasse, see oli ainus koht, kus sai dialoogilist kõrgharidust. Aga siis 70-ndatel lõpus hakkas see võimalus lahti rulluma, et oli võimalus minna Puukovisse, Ida-Saksamaale. No see oli vaba koht ja sinna siis läksid tollel ajal meie koguduse pastor Peeter Roosima, Ermo Jürma ja Joosep Tammo ja ta oli mees, kes ütles, et õiges kirikukoolis peab olema vähemalt 3 professorit. Vanatestamendi professor, Uue Testamendi professor ja süstemaatika professor. Ermo, õpi Vanatestamenti hoolega. Peeter, õpi Uut Testamenti hoolega. Joosep, võta süstemaatika. Ja siis 29. sai Eesti vabaks, noh ei saanud veel vabaks, aga asjad hakkasid muutuma. See näeb, kuidas ta juhib kogudust. Alati on olemas neid inimesi, kes õigetel hetkedel räägivad veidraid jutte. Aga kui sul süda tuneb, okei, nüüd on aeg teha. Mina usun, et seda kogudust on Jumal kutsunud meid üles ehitama. Ja sellepärast ma kutsun kogudust teid üles palvetage. Järgmine nädal me saame kokku meeskonnaga, mõtleme, kuidas selles olukorras me kommunikeerime ka oma ehitusvajadusi, kus tõesti kõik kiriku ehitus tundub peaaegu mõtetud. Sementi valamine, betooni valamine meeliseks, see tundub peaaegu mõtetu kohati, aga ei ole tegelikult. Meil on vaja lihtsalt leida see tarkus. Kuidas seda teha täna nii? Et me oleksime valmis õigel ajal, et Jumala töö läheks edasi. Ta juhib mind isiklikult, ta juhib kogudust, aga teate, täna on oluline endale ikka jälle meelde tuletada. Tema on see, kelle käes tegelikult on selle maailma korrad. Me ei oska täna enamus asju selgitada. Me ei oska täna öelda, miks asjad on nii või teisiti. Aga
Möödunud nädalal jõudis minuni Ukraina Baptistiliidu presidendi, mõned olete seda võib-olla veel näinud, tema 8-minutiline videolõik. See näeb, kuidas mees võitleb pisaratega, sest et noh, olukord on nii keeruline. Ja seal oma läkituse lõpus ta ütleb, et ega me ei tea, kuidas asjad lähevad, aga ühte ma tean. Jeesus tuleb võitjana välja. Seda ma tean. Jeesus tuleb sellest võitjana välja. Teate, kui mina täna seda ütlen, siis sellel on üks kaal. Aga kui need mehed ja need naised, kes ei tule täna ära Donetskist, kes ei tule ära Luganskist. See, kui me saime nii vähe kesegi kanda üle, me suurem osa rahas kantsime Baptistiliidu kaudu sinna Poola piiri peale, kus neid rahasid ja vahendid viiaks üle Ukrainasse, aga 500 eurot me kantsime otsa ja saime kanda Donetskisse sinna. Nad said selle kätte ja üks meest ütles, et see kujuta ette, kui oluline see on täna seal. Aga kui nemad ütlevad, et aga me tuleme sellest välja võitjana. Sellepärast ma tahan, et sa tuletaksid endale seda meelde. Teate, aega ajal, kui me räägime sellest, et ta juhib meid, siis meile meeldib seda ka natukese müstifitseerida. Täpselt nii, et jumal, kas ma peaksin minema sealt ristmikult paremale või vasakule. Ja vahest on seda vaja. Aga täna ma tahan sind julgustada. Kui me räägime sellest, et ta juhib meid, siis eelkõige, et ta annud sulle suuna. Ma olen seda näidet võib-olla korra kuskil toonud, aga minu jaoks oli see veider siin Eestis, kui me sõitsin Ameerika autodega vanasti. Vahest, teate, Ameerika autodele enamusel on kompass peal. Sa vaatad, et näitab, et kas sa sõidad lõuna poole või põhja poole. Mina alati mõtlesin, et nad on ameeriklased üldse veidrad, aga neil on igatsugused veidrusi. Miks peab ühel autol olema kompass peal? Ja pärast seda, kui ma esimest korda käisin Ameerikas, ma sain väga hästi aru. Sellepärast, et see teed rägastik on nii suur, hommikul vaasid enam vähem, kuhu me peame minema. Üldiselt ütleme nii, põhja ei taha minna keegi meist, eks ju. Aga kui autoga sõidas, siis võib isegi põhja minna. Ja teate, kui hea oli, vahepeal mõtled, et GPS ja kaardid enam ei tea. Aga okei, ma hoian seda suunda. Mul on üks pilt minevikust, üks rattav retke pilt. Mõned, vaadake see Abemega mees, kes meil puldis istub, on see triibuline vend seal, eks ju, ja seal on veel mõned tuttavad inimesed. Kaja, pärast seda rattav retke, kaua sa haiguslehel olid? 2 nädalat, jah, me mingil põhjusel 6 päevaga käisime Iiumaal sutsti ära ja keegi tuli selle peale, et kui sa lõsutad seal leksu peal, see oli järgmine hommik, ma jõudis koju, ma ei saanud pluusel nööpe kinni, ema pani mul tookord nööbid kinni, sest sõrmed lihtsalt ei ja kaja ei õmble ja teal. Miks ma seda pilti näitan? Minu arust oli see rattaretk, kui me kusagil Kesk-Eestis vaasime kaardi, sealt me läheme ja siis me olime kõvasti rassin metsas sõites, kui FK või keegi hakkas ütlema, et kas teile ei tundu see koht kuidagi tuttav? Ei ole! Natuke saabrast ütles keegi veel. Mulle juba siin täna korra päeva aega. Ja siis selguski, et me olime mingi üle 10 kilomeetrise ringi teinud ja olnud sama raja peal jälle tagasi. Et miks ma seda näitan? Ma tahan täna ka öelda, et sellistel aegadel nagu praegult ära lase seda kurad ja valet enda sisse, et või ma vist olen juba siin korra olnud. Isegi see, kui mõni valik päris ei õnnestu kohe, mõni asi võib-olla oleks õnnestunud su elus efektiivsemalt teha, aga vaata, kui sul on see kompass olemas, sa tead, kuhu suunas sa liigud, ütled, et jumal, ma saan aru, ma olen osa kogudusest. Täna see on oluline. Võib-olla mõnest teenistusest ma ei saanud päris hästi aru, võib-olla kusagil ise ma oleks pidanud panustama, aga see, et ma tean, et ma pean olema osa kogudusest ja ma pean olema koguduseks seal, kuhu mind on kutsutud, see on see suun, mis Ameerika autodel on. Ei lähe põhja, lähme lõunasse, me oleme õiges suunas, paar sammu vasakule paremale, ära muretse selle pärast. Täna on selline täiesti jälle uue tähenduse saanud fake news, võib vahepeal rattapildi ära panna, et ma muidu ei suuda ilmselt konkureerida selle ajaloolise vaatega seal, et see, milliseks täna on saanud nagu võlts uudiste tase, see on täitsa, ennem see oli selline, see oli nagu natukese professionaalsuse küsimus pigem, ma sain aru, et see on vale info, täna. Paljude jaoks on see päriselt elu ja surma küsimus. Paljude jaoks on see sõpruste, isegi perekonna küsimus. Aga see, kui me räägime, et ta juhib meid, siis sõbrad, võt seal me peame vaatama, et see ei oleks nii-öelda see fake news, mis meid juhib. Vaatame seda Timotuse kiri. Teise Timotuse kiri 2.17 ütleb seda, mida me, või teise Timotuse kiri 1:6-8 ütleb seda, et sel põhjusel ma tuletan sulle meelde, et sa taas õhutaksid lõkkele Jumala ande, mis on sinus minu käte peale panemise kaudu. Sest Jumal ei ole ju andnud arguse vaimu, vaid väe armastuse ja mõistlikkuse vaimu.
Ära siis häbene tunnistamast meie issandatega mind tema vangi, vaid kannata koos minuga kurja evangeeliumi pärast Jumala väe abil. Ja me tunnistame, et väga tihti on tegelikult meie juhiks, mitte tema, vaid hirm. Otsused, miks inimesed midagi teevad või tegemata jätavad ja me peame tunnistama, et kristlastena meil on see tihti nagu eriti kratina kallal. On selliseid nagu koguduslike liikumusi, kus inimesed ei julge otsustada sellel samal põhjusel, äkki ma lähen nagu ringi peale Hiiumaale sõites, äkki ma teen valesti, ma parem ei otsusta. Aga vaadake, siin sõna ütleb väga lihtsalt, et see, kui ma mõtlen, et ma olen Jumala kartlik, sest ma valin oma elu suunda lähtuvalt hirmust, oi mina ei tea, et noh äkki mina ei oska, mina ei suuda, mina ei jõua, mina äkki teen Jumalale häbi, siis tegelikult mõtle selle peale. See on nagu sõjas, sa saad nagu usaldad valet uudist ja sa keerad täiesti valesse kohta. Leo Allas kirjutab siin, kuidas nad põgenevad oma perega ja istuvad, Jumal õnnistab neid. Nad saavad sakslaste konvoi peale, et põgeneda minema ja sakslased ajasid midagi sassi ja sõitsid otse punaarmee rindasse sisse. Täiesti neid piirati sisse. Või teate, millega Jumal siis õnnistas? Õnnistas seda, et üks lahingmoona hunnik plahvatas ja kogu mets läks põlema. Nii et siis oli kõik segaduses. Sakslased olid segaduses, punaarmee oli segaduses ja sakslased põgenesid. Noh, kui sa oled tulnud vales suunas, siis järelikult keera ümber ja pane teises suunas minema, eks ju. Ja nemad jäid siin oma perega. Ja siis tuli üks saksa veokas tagasi, võttis nad peale ja viis nad ära. Viis nad sealt välja. Keset nagu sellist värki, siis ei saa jääda istuma. Vaadake, Jumal saab sind juhtida, aga kui sa lubad hirmul ennast juhtida. Ja vaadake see kirjakoht, mida me tihti armastame tsiteerida, sellest Timoteose kirjast ütleb, oh Jumal ei ole annud meile arguse vaimu. Amen. Aga see on konkreetselt selles kontekstis, et teeni omale antud anniga ja kuuluta oma issandat. See on selles kontekstis see salm. See, et sul ei ole antud hirmu vaimu, ei ole selles kontekstis lihtsalt, et ma saan üksiga hakkama. Ma ei peagi kirikus käima, ma ei peagi palvetama, ma ei peagi kuidagi olema Jumala plaanis. Aegalt inimesed tahavad võtta nagu selle enda peale. Ei. Jumala sõna ei ole antud kusagil selleks, et me oleksime ülbed või uhked, vaid ta ütleb, et ära lase hirmule ennast juhtida. Teeni ja kuuluta mind. Teine asi, mis nagu tihti tahab võtta selle vaate meilt üle, kas tema juhib, meid juhib ahnus. Ja võibolla täna see tundub peagu nagu kohatu. Aga teate, ahnus ja hirm on nagu kaksik vennad. Kuna ma kardan, et ma ei saa hakkama, siis ma tahan teiste arvelt endale. Materiaalsed ressursse, teate, sellest me veel saame aru. Aga ma kardan, et ma ei saa hakkama, ma tahan hakata emotsionaalsed ressursse endale korjama. Ma olen kade, kui Juhan, no et seda Moonagane ligi istub, see ei ole kadedus, aga ma olen nii kade, et Juhan veedab mingite sõpradega rohkem aega kui minuga. Mõtled, see on mingite teismeliste präänik. Ei ole teismeliste präänik. Miks läheb statistika, ütleb väga suur hulk inimesi kirikust ära? Nüüd mul see enesekaitse jutlus tuleb korraks. Sellepärast, et pastor ei öelnud neile pühapäeval tere. Pastoril ei olnud aega nende jaoks. Pastorid peavad ka meelt parandama, aga ei jõua. Aga teate, see on see ahnuse vorm. Ma vajan, et mulle, minu jaoks mind ja see hakkab mind juhtima. See, issand juhib mind teise kogudusse, issand juhib mind üksi palvetama, issand juhib mind sinna teise kolmandasse kohta. See võib olla ahnus. Jeesus ütleb Luuka 12:15 ja ta ütles neile, vaadake ette ja hoiduge iga sugu ahnuse eest. Sest kuulake nüüd, sest külluseski ei ole ne kellegi elu sellest, mis tal on. Kas te olete kogenud vahest oma elus või vaadates inimeste elusid? Kunagi ma mäletan öeldi, et kui sa kõikale korralikult süüa ei anna, siis ta elu lõpuni ei saa kõhtu täis. Siis ta saab suure koerana ka kõik kogu aeg paljaks sind. Ja vaadake, see on vahest emotsionaalsed nagu probleemidega samamoodi. Inimesed, kes kuidagi ei ole saanud ennast rajatud Jumalasse, nad võivad lõpuks minna Moona ja Juhani vahel, aga ikka lõpuks ei piisan sellest. Ma ei saa oma paaki täis. Sellepärast, sõbrad, siin on see, et me ei tohi lasta hirmul ennast juhtida, sest tema tahab meid juhtida. Aga nii nagu me lubame hirmu ennast raivima, samamoodi ahnusega, me ei tohi lasta ahnusel ennast juhtida. Nüüd,
veel sellist nagu kaks asja, siis me läheme sealt edasi. Kuna Mati noh, ütles seda välja, et Gunnari tuleb pikk jutlus, siis ma lihtsalt, noh, ma pean ju selle ellu viima. Aitäh, Mati. Aga muidu ma ei oleks nii pikalt rääkinud. Aga mugavus, sõbrad, on see, mis tegelikult väga sageli tahab meid juhtida. Ma räägin täna, kui sa ei ole selline vana kirikukala, siis sa mõtled, et mis teema see siuk on. Aga antke andeks, ma tahan rääkida võibolla natukse rohkem meile, kes me oleme juba sellised vanad usuhiiglased. Ma arvan, üks mugavus. Sellest räägib väga hästi Jakobuse kirja teine peatükk. 14-16 salm. Mu vennad. Mis on selles kasu, kui keegi ütleb, mul on usk, aga tegusid ei ole. Kas see usk suudab teda päästa? Kui mõni vend või õde oleks alasti ja neil oleks puudu igapäevasest toidust ning keegi ütleks neile, mine rahus, soendage endid ja sööge kõhud täis, aga te ei annaks neile ihu jaoks häda vajaliku, mis oleks selles kasu, nõnda on ka usuga. Kui selle ei ole tegusid, siis on ise enesest surnud. Nüüd koha ütlen juurde. Täna jälle Ukraina kontekstis see kirjakoht räägib hoopis teist juttu. Ja ma tahan sind julgustada. Sa ei pea kohe tormama rindale. Ma arvan, see on olnud ka üks asi, mis on tekitanud paljudele inimestele nagu raskus täna. See vajadus, mis läbi meedia tuleb meile nagu niimoodi kätte. Vaata, muidu vanasti sa ei teadnud seda kõike. Ja Pravda nii kui nii valetas, eks ju. Ja noh, aga täna sa näed kõike, mis toimub. Ja tunne, mina alguses tundsin ennast nii õuetuna, ma tahaks kohe midagi ära teha. Ma tahan sind julgustada, kui sul on plaan, mida teha, siis tee. Aga ära usu seda kuradi valet, et sa oled kuidagi mööda pannud, kui sina täna ei jookse täie ooga ringi. Tänu Jumalale, täna on Eestis väga palju häid organisatsioone, kes on kohe vastutanud, kohe reageerinud. Üks viis, nagu Matti ütles, on see, et kui sa tahad rahaliselt toetada, sa võid kas kanda meie koguduse arvele ja pane lisaks Ukraina või Keren, pane see meie koguduste liidus laid ka sinna, mine sinna meie kogudused.ee kodulehele ja sa näed seal konkreetseid asju, mida saab teha ka meie koguduste liidu kaudu. Kui sa ei ole interneti inimene, siis selleks on see valge tahvel seal. Kui sa ei ole saanud ennast nagu kuskile regida, pane julgelt sinna kirja. Muidu ma julgustan, kirjuta, kui sa näed, sul on jõudu rammu Rakveres vabatahtlikuna, mis iganes muul moel. Aga ära luba seda kuradi valet. Ta tahab sult jõu ära võtta sellega, et õiged inimesed on juba täna rindel. Nii nagu ma ütlesin eelmine pühapäev, ma kordan seda ka. See on väga pikk kriis, millesse me oleme astunud. Ma kaugel mingitest, et mina tean, kuidas asjad käivad, aga vaadates, enne 5 aastat ei normaliseeru siin selles mõttes midagi. Majandus võib normaliseeruda, Ukraina sõda, ma väga loodan, et lõpeb ennem, aga see mäsu, mis on sellest tekitatud, need katkised inimesed. Täna ma olin eile telefoni teel ja üleeile nägin Helle Lihti meie koguduste liidust, mitmete teate, täna ta on Euroopa Baptisti Federatsiooni üks juhtidest. Ta oli möödunud aasta siin, mäletate, kui Liibanoni kriisist rääkis. Tema koordineerib täna väga paljustki kogu Euroopa Baptisti Federatsiooni abi sinna. Täna jätkuvalt Ukrainas kõige suurem protestantlik liikumine on baptistid. Seal on suurtes linnades suuri karismaatilisi kogudusi, on 4 pühi kogudusi, aga ütleme see baptisti kogudustes on kõige suurem võrgustik. Ma rääksin, ta ütleb, et Poola kogudused, nad on nädal aega olnud nagu rünnaku all. Nad on nagu süsid juba, sest et ametlik info eile oli see, et 780 000 on Poola läinud. Mitte ametlik info, kindlalt üle miljoni. Kogu Eesti on valgunud Poola nii-öelda siis idapiirile. Seal on väikesed kogudused, kes võtavad, teevad. Ühel hetkel me uurime seda varianti, et võibolla on võimalik minna siit nädalaks Poola. Lihtsalt aidata neid kogudusi seal. Võtta vastu Ukraina. Noh, teha midagi. Et neid variante kindlasti tuleb veel. Ja veel ja veel ja veel. Aga mida ma siin selle mugavuse all, selle Jakobuse kirjaga ütlesin, on see, eriti meie, kes me oleme olnud juba vanad kalad, aegajalt meil on nagu see oskus oma südant rahustada sellega, et me teame õiget kirjakohti. Halleluja. Me ise endaga saame hakkama, sest me oleme osanud Juhani laulud on meil peas, Taaveti laulud on ka peas. Me oskame nagu leida endale selle sobiliku koha. Ja teate, kui kerge on öelda teistele, hei hopp, Sardi, mis sa põed, noor isa? Mul on 4 last, ära mure, et see läheb üle. Et mitte lapsed ei lähe üle, aga see, et ükskord sa peale magada. Ma loodan, et te saate täna ka magada, aga lihtsalt kuidagi nägin Ardit seal, siis tuli
tuleb julgustada. Aga teate, see on see aeg, kus me ei tohi lasta sellel mugavusel ennast juhtida. Need valud, millest inimesed läbi lähevad, ka see segadus, see depressiivsus täna eriti, ma tahan teid kõik, kes te olete kuidagi moodi võimelised noori armastama ja puudutama, kui statistika ütles, et COVID-is see kõige suurema löögi noored. Kogu see emotsionaalne keerukus, siis täna juba esimesed tagasid ütlevad, et see, mis on toimunud nüüd selle Ukraina sõjaga, noored on nagu veel suuremas segaduses kui enne. Sest COVIDist saavad nad veel aru. Kuidagi noh, mingi pisik, usun, ei usu, mis iganes, aga vähemalt ma saan aru. Aga sellest vaimsest survest noored lapsed, see on tohutult keeruline. Tuleme välja oma mugavussoonist. Leiame viise, uusi viise, kuidas neid armastada. Ja teate selle keskel, kui sa hakkad väntama hiiuma poole, no mõne asjaga paned puusse ka, teed paar kolm ringi kusagil metsas ja lõpus keegi ütleb, et kuule, sa oled siin juba korra olnud ja mõtled, et no võibolla ma ei oska päris seda teha. Aga see, et eile oli lastekas, meil tulevad, me proovime laste noorte programme teha natukese võibolla isegi tihedamalt, kui sul on vähegi tunned, et sul on tule kohale. Me tõime, kutsusime eile siia kaks noort tüdrukut, kes ei ole kuidagi meie kogudusega seotud, aga neil on keeruline aeg. Nad täna vajavad, mida? Et keegi lihtsalt tuleks ja ütleks, hei hopsti Karsson, hei hopsti väike vend, hurt läheb, kuule, mul pannkooke, ma ei osa muud teha nädala sees, helistasin neile just see, et aga mul on, ei ma ei saanud valetada ka, mul on kirikus jäätist, endal ei ole, kuule, olete kodus, ma läksin tõin ruttu kilekotiga, visin neile lihtsalt jäätist, no mida sa oskad väikestele tüdrukutele teha? Aga see on see koht, kui tema juhib meid. Ärme lase hirmul, ärme lase mugavusel, ärme lase ahnusel nagu ennast juhtida. Ja viimane asi, mida ma tahan selles lihtsalt välja tuua, sest muidu ei ole pikki jutlus, on väga pikki jutlus, on viha. Ja see on olnud teema, mida ma olen nüüd kordi öelnud siit lavalt välja ja muudes vestustes ka. See on see aeg, me peame väga valvama ennast. Viha! Nagu ma ütlesin eelmine korra ka, sellel on selline jõud isegi palve koosolekule meid juhtida. Muidu ei viitsin, aga no need raiped seal ma ütlen küll, ma olen palvetan kohe. No see kõlab imelikult, ma ei hakkan põhisõnu kasutama. Mind on üllatunud see, võibolla see on nagu minu teema rohkem, kuna ma olen nii temperamentne, ma pean praegu väga valvama, ma ei tohi vihastada. Jeerum, ma ei saa sealt tagasi. Kui ma luban oma südamesse sellise viha purske, ma ei saa tagasi enam sealt nii kergesti. Mis sõnadega kristlased täna kirjutavad? Okei, see slõugan, mis Putini kohta lahti läks, piip, ma isegi ei hakka neid tähti nimetama. Mina arvan, et me ei tohiks neid sõnu kasutada. Kui sa kuidagi muud moodi ei saa, ütle neid valja valves. Päriselt ka. Mina arvan, et Jumal on kõiki sõnu kuulnud. Kui sa tunned, et see on nagu nii, no sa ei saa, ropenda palves ära. Palu Jumalalt andeks, kui sa näed inimesi, ära kasuta neid sõnu. Jakobus ütleb, viha ei tekita õigust Jumala eest. Ja Jakobuse kirja ütleb, et ainult õige inimese vägev palve suudab palju. Ei ole mõtet palve koosolekule tulla viha täis südamega. Nagu ma olen öelnud, palvest saab nõidus. Mitte lihtsalt see ei ole null, vaid sellest tuleb miinusmärk. Aga sõna ütleb, tema juhib meid. Vaatame üle, hoiame seda, sest sõbrad, see ei ole selline see teema, et me tuleme pühapäeval kokku ja räägime, kas ta sind juhtis? Jaa, mind juhtis, sa kujuta ette tead. Ma sain poole odavamalt uue televiisori endale. Täitsa lõppi, jumal, miks sa mulle ei ilmutunud selline? Ma palvetasin ka tead ja mina ei saanud poole odavamalt televiisorit. Tuleme kokku, mul oli selline kõhutunne või mul olid need külmavärinad. See on väga laegu aega, et me neiuks asju ka kogeme. Aga teate, see on kristlaseks identiteediks. See on meie nurgakivi. Rooma 8.14 ütleb, et kõik, keda Jumala vaim juhib, on Jumala lapsed. Seal ei ole nagu üldse teist varianti. Ole julge ka ütlema, et Jumal, ma tänan, et sa juhid mind ka. Ma tänan, et sa juhid minu kogudust. Isegi kui tundub, et kuule me oleme siin juba korra olnud oma kogudusega, ta juhib meid edasi. Eelolevatel pühapäevadel me natukse vaatame ka seda, kuhu Jumala vaim on meid kogudusena juhtinud. Me oleme terve aasta käinud koos oma koguduse juhtmeeskonnaga ja palvetanud, rääkinud. Siis midagi rääkinud, sa oskab midagi rääkida ka enam. Vahepeal olnud rõõmsad edust ja vahepeal natukse jõuetud mitte edust, et kuidas me koguduse struktuur võiks edasi toimima hakata. Aga mul on nii hea meel, et Jumal juhtis meid nende teemade juurde juba enne, kui need kriisiajad tulid. Või mäletate mõned pühapäevad tagasi,
20. veebruaril, kui meil oli ehituskohtumine, siis siin räägiti sellest, kuidas nii tore. Üks mees lihtsalt tahtis meie kogudusele bussi anda. Nüüd tuleb välja, et seda bussi võibolla ei ole ainult ehituseks vaja, vaid seda bussi on vaja kogu selle kriisi keskel ka. Nii tore on seda näha, kuidas Jumal juhib meid. Ja esmaspäeval ma elistasin sellele tublile ärimehele ja ütlesin, et kuule, algselt meil oli kokkulepe, et lükkame selle bussi välja, siis kui lumi ära sulab. Mulle tundub, et peaks vist nüüd välja lükkama, et siin olid juba mõned vajadused. Ta ütles, jaa, teeme homme ära. Homme elistasin, ta ütles, et tea Gunnar, me avastasime seal paar väikest viga. Teie asjale me ühegi veaga bussi ei taha anda. Me tellisime kõik uued jupid, kõik tehakse uueks, et saaksite sõita kellega, millal, kuhu iganes on tarvis. Teate, kui seda on nagu lahe näha, kuidas Jumal juhib meid. Aga me peame panema seda tähele ja kuulutama välja. Nüüd paar asja veel, mis on mu südames olnud ja mille ma tahan korraks esile tuua. Alati sellistel aegadel nagu praegult saab prohvetlik sõna täiesti nagu uue kaalu. Alati sellistel aegadel, nagu praegu me kaevame välja vanu profeteeringuid, tuleb palju uusi profeteeringuid. Ja mina väga usun, et Jumal kõnetab oma rahvas profetlikult. Ma väga usun, minu elus on olnud mitu olulist ristmikku, millest ma oleksin totaalselt valesti pannud, kui Jumal ei oleks personaalselt mind profetlikult kõnetanud. Aga ma tahan täna öelda ka seda, mida ütleb väga selgelt Peetruse kiri. Teise Peetruse 1.19. Ja nii on meil midagi kindlamat profeti sõnast. Ja te teete hästi, kui te panete tähele seda nagu lampi, mis paistab hämaras paigas, kuni päev hakkab vahetama ning koidutäht tõuseb teie südames. See on Jumala sõna. Ma tahan julgustada väga, et sa paneksid nagu oma südames tähele. Kahjuks täna ka Jumala rahvast demoraliseeritakse selliste prohvetlike sõnumite kaudu. Ma lihtsalt paar näidet toon ja ütlen välja ja nagu ma lubasin, ma ei tohi vihastada, ma ei ütle neid asju vihaga, aga et asjad oleksid selged ja konkreetsed. Esimene asja, vaata alati, vaata kes räägib, kes esitab seda profetliku sõna. Lihtsalt sellepärast Piibel ütleb, hea puu kannab head vilja. Üks kõik kui vägev see sõna on, kõik kui vinge sõna on, nagu ma olen öelnud, kui see inimene ei armasta kogudust, pane see sõna kõrval ära. Miks? Sellepärast, et see on Kristuse pruut, mitte Karmeli kogudus lihtsalt, vaid kogu kogudus. Ja mulle väga meeldis, eelmine nädal kuulasin Allan Krolli neid saateid pereraadiost Jumala vaimu radadelt, et jälle nii selgelt ütleb, et mitte kusagil uues testamentis me ei näe ühtegi õigustust mitte koguduslikule jamale. Tal oli vähe teised sõnad, seda jama ei tulnud, selle panin mina sinna ise juurde. Esimene asja, vaata kes räägib, teine asi, vaata loomulikult, mida ta räägib. Kas see üldse Jumala sõnaga kokku läheb? Ja kolmas asi, vaata, mida see sinuga teeb. Aeg ajalt võib olla õige sõna õigest allikast, aga sinule tegelikult on antud meelevalt, mida sa lubad sellega enda sees teha. Siin on olnud kirikumaastu küll õnneks väga marginaalselt minu arust. See ei ole valdav, aga kuna on olnud sellised profetlikud sõnad liikunud ringi, et see on kui Jumala karistus ja kättemaks, mis Ukrainas toimub, siis osad inimesed ei palveta Ukraina eest. Osad inimesed ütlevad, et see on nii Jumala otsus, see on Jumala plaan, me ei palveta, me ei tee head, me ei aita kaasa. Ja teate, selle üle on juba läinud mõnes kohas selliseks vaidluseks. Ma ütlen, kus sa näed uues testamentis sellist jama? Seal oli prohvetlik sõna, Jerusalemale tuleb nälg. Mida Paulus tegi? Hakkas käima mööda maad ja korjama raha Jerusalema jaoks. Seal oli Jumala sõna, et Iisraelile keeras Jumal selja ja paganate armu aeg avanes. Mida Paulus selle peale ütles? Kui oleks võimalik, ma annaks oma ihu ära oma rahva heaks. Tõsi, nii see oli, et tuligi paganate armu aeg ja juutide jaoks selles mõttes läks nagu uks kinni, aga Paulus ei öelnud, et see tema missioonile oleks kuidagi vastu võetamatu siis. Ei, mina teen ikka oma rolli edasi. Nii et selles mõttes ka ma lihtsalt ütlen nagu need mõned asjad välja, sõbrad, ärme luba seda veidrust. Ja mõnes kohas mulle tundub Facebookis ka, mitmed meie inimesed on minu arust teinud väga targalt. Ei ole mõtet hakata nende inimestega vaidlema, kes ilm selgelt jama ajavad. Sest nad on nii usus kindlad selles jamas, et see saa kokku, kui sul on jäksu jõudu, soovi nendega rääkida, armasta neid, aga ma arvan, et sellest ei ole mingi kasu. Ma ütlen ära, mina näen, et see on nii ja ma ei lasku sellesse vaidlusesse. Ma arvan, üks asi, mida meil on täna vaja teha, me peame olema sõnas. Mina tunnistan paraku kahe käega, ma olen see pastor, kellel on väga raske piiblit lugeda.
Aga mind lohutab on see, mul üldse kõike raske lugeda. Ma ei ole lugeja inimene. Ma olen nüüd võtnud teadlikult. Ma ei ole võimeline orienteeruma. Ma ei tea, kas te olete näinud mõned, kes te Facebookis jälgite meie sõpru Valgevenest. Mida teevad meie head sõbrad Pastor Grinkevitsi juhtimisel? Ma panin selle ühe pildi, kui te ei ole näinud. Nad saavad iga õhtu kokku. Neil on iga õhtu teenistus. Mida nad teevad? Nad ainult loevad piiblit ja palvetavad. Me ei jutlusta enam. Mida sa jutlustad? Me lihtsalt tuleme kokku, me lihtsalt loeme Jumala sõna. Uskudes, et kui sõna on meie sees ja siis, kui on vaja otsustada, siis me teame, mida teha ja meil on tugevus, mida teha. Täna hommikul ma nägin sotsiaalmeedias Odessa kristlasi, see järgmine pilt keren seal, mida nemad teevad. Odessas, need on need, mida pannakse siis liikur soomukitele ette, et nad läbi ei saa. Mida nad teevad? Nad kirjutavad sinna Jumala sõna. Psalm 90, issand on minu kilp. Veel kord rõhutan üle, prohvetlik sõna eriti praegusel ajal on ääretult oluline. Aga uues testamendist öeldakse, prohvetlik sõna on antud julgustuseks, noomimiseks, korrigeerimiseks ja edasi liikumiseks. Mitte selleks, et võtta jõudu ära. Mitte selleks, et tekitada segadus kogudustes. Mitte selleks, et inimesed õigustaksid oma viha ja õigustaksid kuidagi oma sellist isekust. Ma ei peagi kogudusse minema, sest seal on kõik lollid. Nad on kõik leiged. Nad ei tänu Jumalale. Ma ei tea, et meie koguduses oleks sellist probleemi. Aga ma lihtsalt tahan julgustuses välja öelda sulle. Et kui me räägime sellest, et tema juhib mind, siis see on Jumala lapseks olemise identiteedi nurgakivi. Ta juhib mind. Aga see minu juhtimine peab asetuma sinna, et ta juhib kogudust ka. Ja ma olen selle sees. Ma saan olla juhitud ainult siis, kui ma olen koguduses, mida ka Jumala vaim juhib. Ja me koos otsustame. Me koos ütleme, Jumal, me usume, et sina valitsed ka tänase olukorra üle. Ja nii nagu Ukraina Baptisti Liidu president ütles, me ei tea, kuidas see läheb. Me ei tea enam, kas me elame või me sureme. Aga me teame, et Jeesus võidab. Ja tema nimi saab austatud ja tema nimi saab ülistatud ja kõrgeks tõstetud. Sellepärast, sõbrad, kui sa jooksed ümber selle pulga ja mõtled, et mis asi siin üldse nagu täna oluline on, siis see, et sa kuuled ta häält. Ja kui sa täna tunned, et ma olen nii hea lugenud sõna, aapikene, ma ei mäleta, millal ma viimati kuulsin tema juhtimist, millal ta mulle sai öelda, et võta ruttu Toivo Vankri pealt ära, see oli selle Leo Allase poja nimi, võta ruttu, ma ei mäleta, millal ta mind kõnetas, siis ma tahasin täna julgustada, täna ei ole hukkamõistupäev, täna ei ole süüdistuse päev. Mine Jumala ette ja ütle, et kuule, mu pastor on samasugune nagu mina, näed, see ka hakkas alles siis piiblit rohkem lugema, kui häda käes oli. Ei, ma ikka lukesin ennem ka, aga nüüd ma pidin seda rohkendama väga selgelt. Paranda meelt, tee konkreetsed kokkulepped. Meie hulgas on siin mitmed, kellel on ühine piibli lugemise graafik nüüd võetud just selleks, et üksi võibolla ei suuda distsiplineerida. Kuule, teeme kokkuleppe, hakkame koos lugema, anname üksteisele parimas mõttes aru, teeme mingid sammud. Nii et ma tahan julgustada, sõbrad, see aeg, kus me oleme täna. Keegi meist ei ole seda ju valinud, aga issand teab. Ja ta on sind varustanud selleks ajaks. Mitte lihtsalt selleks, et sina saaksid hakkama, vaid ta on näinud sinus potentsiaali ja minus potentsiaali olla julgustuseks ja õnnistuseks neile, kuhu ta meid on lasknud tulla. Ja sellepärast, täna küll Sven Jonatan, kes ilmselt vaatab meid, pidi tulema siia leiba murdma, aga ei saa me kõigest aru. Täna öösel mingi haiguse kratt murdis teda jälle kõvasti. Ta oli rünnakual, nii et me varsti palume ja õnnistame teda ja koguda peret. Nii et üsna pea me täna koos murrame leiba ja kuulutame sellega. Et tema on mu karjane. See, et ta juhib mind, algab sellest, et tema on minu karjane. Karjas on alati mõned lambad, kes proovivad karjasele sarvedega märku anda, kuhu suunas peab liikuma. Nende kohta öeldakse oinad. Teate, see armas pilt, mida usumaastikul vanasti noored, see oli vintage time. Et ma mäletan seda, et võugud ajal polnud üldse lahedaid usulisi asju, siis me saame värvilisi pilte sellest, kuidas Jeesus hoidis lambukesi käes. Nunnu värk. Alles aastat hiljem ma kuulsin, lähisida karjased, hoiavad ainult ühtseid lambaid süles, teate milliseid.
need, kelle jalad nad on pidanud murdma. Sest need olid need lambad, kelle tekis oma plaan kogu asjast. Neil oli oma äri. Ja panid vasakule ja tõmbasid ülejäänud kambaga kaasa. Karjane distsiplineeris mõned korrad ja lõpus, kui mitte midagi muud ei õnnestunud teha, kuna ta iga lammas, iga okas loeb, iga lammas loeb, siis ei olnud muud teha, kui selle lamba jalad pidi murdma, esijalad, hoidma teda süles nii kaugune paranesid ja kandma teda haljalaasale, hingamise veele, kandma teda läbi surmavari oru, sest muidu ta ajas kogu ülejäänud pande ka valesse kohta. Et kui sa täna tunned, et sa ei ole Jeesuse käes, võib-olla päris hea tunne. Et kui sa näed Jeesus selja taga, siis mõtled, et hoho, halleluja, järelikult mul on lootust, et mul pole veel nii konte murtud. Ja kui sa tunned, et sa oled Jeesuse käes, keegi teine ei hoia, siis ära muretse, ta ei pane enne maha, kui kondid on kokku kasvanud. Et sa saad varsti jälle edasi kipsutada. Aga enne veel, kui me murame koos leiba, siis teeme, tõuseme koos. Usk ei seisa mitte tühja sõna peal, vaid armu kogemises. Mul ootus ei seisa elu helguses, vaid Jumala tõotustel. Ja armastus, mis antud Jumala poolt, seisab Jeesuse vere väes. Ja see on Jeesus, Jumala poeg. Tema veres on vägi, tema veres on jõud. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Musk ei seisa mitte tühja sõna peal, vaid armu kogemises. Mul ootus ei seisa elu helguses, vaid Jumala tõotustel. Ja armastus, mis antud Jumala poolt, seisab Jeesuse vere väes. Ja see on Jeesus, Jumala poeg. Tema veres on vägi, tema veres on jõud. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Sest nõnda Jumal meid on armastanud, et ainusündin poja andis ta, et ükski, kes temasse usub, ei mitte hukku, vaid igavesti elab ta. Sest nõnda Jumal meid on armastanud, et ainusündin poja andis ta, et ükski, kes temasse usub, ei mitte hukku, vaid igavesti elab ta. Ja see on Jeesus, Jumala poeg, tema veres on vägi. Tema veres on jõud ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, olla võiksime. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Täna me vaatame ja imetleme neid inimesi, kes Ukrainas panevad oma elu maha. See sama Max, kellest me rääkisime, kes tuli tagasi Ameerikast Los Angelesest lihtsalt selleks, et olla seal kuulirahe all ja aidata teisi. Üks kaplan, keda ma jälgin juba pikka aega, kes Mariupolises teenib kõiki, keda teenida saab.
kelle kohta on nii tšetšeenidele kui Vene vastu luurele antud ülesanne, et ta tuleb kiiresti kõrvaldada. Me imetleme neid inimesi. Me vaatame neid, sest nad on nõus oma eluga minema. Aga täna see Jeesus ei tulnud lihtsalt üks kord sulle piiramisrõngasse järgi. Ei tulnud lihtsalt siis, kui sa päästetud said, vaid iga kord, kui on midagi olnud su elus, ta on surnud uuesti. Ta on öelnud, ma armastan sind täna sama palju, nagu siis, kui ma sind esimest korda kutsusin. Ma armastan sind sama palju, kui siis, kui sa tegid oma kõige parema usulise töö ja ma oleksin täna ka valmis minema sinu eest, sinna piiramisrõngasse ja oma elu hinnaga sind välja tooma. Paulus kirjutab korintlastele, kelle seas oli väga palju probleeme, lahkelisid ja tülisid. Ta ütleb, et ma ei kiida teid selle eest. Kallis Karmeli kogudus, ma siiralt kiidan teid selle eest, et meil ei ole selles mõõtmes lahkelisid, tülisid. Me oleme üks pere, ühel meelel, armastame üksteist. Aga meie, nii nagu kõik teised, vajame Jeesust. Ja Paulus kirjutab sinna ja ütleb, sest ma olen Issandalt saanud, mida ma olen annud teile. See tähendab, et Issand sel ööl, mil ta ära anti, võttis ta leiva. Tänas murdis ja ütles, see on minu ihu, mis teie eest antakse. Tehke seda minu mälestuseks. Ja sel samal kombel võttis ta karika pärast õhtu söömaega ja ütles, see karikas on uus leping minu veres. Nii sagedasti, kui te sellest joote, tehke seda minu mälestuseks. Sest iga kord, kui te seda leiba sööte ja karikast joote, te kuulutate teie Issanda surma, kuni tema tuleb. Iga kord, kui te sellest karikast joote ja seda leiba võtate, te kuulutate seda, et millisesse iganes piiramisrõngasse sina oled sattunud. Ta on sinuga seal ja ta toob su sealt välja. Palun meie koguduse vanemad Meelis ja Meeme. Olge hääd, tulge appi. Igas koguduses on see väline vorm veidi erinev ja praegusel ajal, kui sa oled siin esimest korda, siis ma korra näitan. Me oleme teinud nii, et siin on kaks topsi. Siin alumises on murtud sai ja siin peal on mahl. Me kanname need teieni, oodake neid, hoidke neid enda käes ja siis me ühes koos. See on nagu selline sümbol, me tunnistame, et me oleme üks perekond. Nii nagu Kristus ihuna murti paljudeks tükkideks, nii sina ja mina oleme tema ihutükid. Meie koguduses on aru saam, et see hetk on avatud kõigile neile, kes on oma elus teinud selle otsuse, et Jeesus, ma tahan kuuluda sulle. Ta ütleb, et see on lepingu kinnitamine ja sellepärast, kui sina oled saanud päästetud, me ütleme meie koguduses seda nii, sa oled saanud Jeesuse järgi, sa oled oma patud andeks palunud ja tunnistanud, et Jeesus on Issand, Uus Testament ütleb, et need kaks asja määravad selle ära. Siis ta ütleb, tulge kõik. Ainus asi, mida ta ütleb, on see, et kui sa elad teadlikult, regulaarselt Jumala sõna vastu ja sa ei tegele sellega, ta ütleb ära siis võtta, siis on see needuseks hoopis. Õnnistusest saab õnnetus. Ta ei ütle, et sina, mina peaksime olema täiuslikud, ei. Kui sul on täna midagi, mis su südant rõhub, sa oled öelnud, mõelnud, sa korraga said aru, et ta ei ole su karjane, vaid hirm on sinu karjane, ahnus on sinu karjane olnud. Siis palu andeks. Ja ta toob su välja sellest kuradi piiramisrõngast. Ja kui sa oled täna siin ja sa ei ole kunagi teinud seda otsust, et Jeesus on minu Issand, siis ma tahan noorte keeles öelda, just do it. Tee see praegult ära. Ütle, Jeesus, siin ma olen. Või kui sa vaatad meid läbi interneti, ütle, Jeesus, nii nagu ma oskan, nii nagu ma sind mõistan, ma saan aru, et ma olen patune inimene. Anna mulle andeks minu patud. Ja ma ütlen, et sina oled mu päästja ja minu Issand. Amen. Ja sellest piisab. Kallis Issand, nüüd me tahame võtta ühes koos ja meenutada sinu surma. Jeesuse nimel. Meelis siin üks sulle. Ja Meeme. Ja olge head. Võtke enda kätte ja ootame, kuni kõik saavad ja siis ühes koos.
kuulutame seda, mida Paulus kirjutas Korintuse kirja. Tema veres on jõud ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Ja see on Jeesus, Jumala poeg. Tema veres on vägi, tema veres on ütlejuhet. Ja see on Jeesus. Kuningate kuningas, ta on maksnud patu hinna, ta olla võiksime. Ja see on Jeesus, Jumala poe, tema veres on vägi, tema veres on jõud. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas, ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Ütleme julgelt veel. Ja see on Jeesus, Jumala poes. Jumal, tema veres on vägi. Tema veres on vägi. Ja tema veres on jõud. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Ja see on. See on Jeesus, Jumala poeg, tema veres on vägi, tema veres on jõud. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas, ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Oled maksnud patu hinna, et vabad olla võiksime. Oled maksnud patu hinna, et vabad olla võiks. Ja vaadaks, sõbrad, kui see tõde on usu kaudu juurdunud meie südamesse, mitte lihtsalt ei ole kusagil pinna peal, siis olenemata ajas me võime koos Paulusega öelda ja kuidagi mõista korraga seda. Need ei olnud sõnad, see ei olnud teoloogia, kui ta kirjutab roomlastele. Linnakogudusele, kuhu ta minnes teab, et sinna ta jätab oma elu ja ütleb, et teate, ei surmega elu, ei käesolevega tulev, ei ükski muu loodu saa mind lahutada Jumala armastusest, mis on Kristuses Jeesuses. Tema oli see, kelle elu laulis seda. Jeesus, Jumala poe, tema veres on vägi, tema veres on jõu. Ja see on Jeesus, kuningate kuningas. Ta on maksnud patu hinna, et vabad olla võiks. Sõbrad, see on see Jeesus, kelle ihu on antud meie eest. Võtame ja tunnistame ja kuulutame. See on Kristuse ihu, mis on meie eest antud. Ja see on tema veri, mis on meie eest valatud. Jesu, me täname sind, et selles ihus ja selles veres ei ole enam ukrainlastega venelast, eestlastega valgevenelast, vaid me oleme sinu rahvas ja sinu lapsed.
mõned kadunud, mõned leitud. Isa, selles veres ei ole enam eriti pühasid ja vähem pühasid, vaid selles veres ja ihus, nii nagu Heebrea kiri ütleb, ühel hetkel on meid pühitsetud täielikult Jeesuse ohvri surma läbi. Selles veres ei ole enam, kas mina suudan, kas mina oskan, kas mina jäksan, vaid selles veres on ma suudan kõik tema läbi, kes teeb mind vägevaks. Issand, me õnnistame ka selles veres ihus kõiki meie vendi õdesid, kes on täna oma muredes, probleemides ja kuidagi need on mattunud nende üle. Selles veres me õnnistame praegult Joonatani ja täna me tema pere eest ja kuulutame tervist talle, tugevust ja kosumist, mis iganes pisik on saanud kätte Jeesuse nimel. Me sõitleme ja sööme selle ja ütleme, et Jeesuse vermeted kaudu on tulnud täis tervis Joonatanile. Aga selles ihus ja veres me tõsta oma käed taeva poole, ilma vihata, nii nagu su sõna ütleb. Täis usus ja ütleme, et meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada me kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Amen. Amen, amen. Kallis kogudus siin ja seal pole ekraani. Nii hea ja nii õnnistav on olla teiega koos. Aitäh kõigile. Aitäh Juhanile ja Moonale täna teenimast. Nüüd, nagu Mati ütles, mehed, aga naised ka, korrastame oma saali varsti siit poolt siia poole. Homme õhtul palve inimesed vaatame, kas seda on võimalik teha saalis või keldris, sest me peame võtma homme osa sellest seinast siit kõik lahti, see on see põhjus. Ma julgustan, kui sa vähegi saad, tule esmaspäeval palvele, tule kolmapäeval palvele. Ja järgmisel pühapäeval, kui Jumal lubab, siis Joel jutlustab. Kui ma ütlesin seda oma Joelile, siis ta ütles, ei sa teed nalja, issi. Ma siin, ei tee. Joel Reinaru jutlustab järgmine pühapäev koos pöördes noorte teenistusega. Olge väga-väga õnnistatud ja kohtumiseni.